Hello friend, Common Public Platform Max Naga aji bi apni khan la samne te ahibo pari ase. To aji to eneka ase ki ami khan culture, ami khan laga culture use kuribo lage. Once ami khan la culture use na kura hoi jabo, once we lost our culture, our identity is lost. Ami Naga man sob ke kobole mon ase, Nagaland is a land of festival koi thake ami khan. Ami khan la festival tu cholai thakibi. Kitia bi give up na kuribi. Aru ami khan la culture use kurise koile tu ami khan laga identity tu pura dunia man jani jabo. Etu prai culture dress and culture festival khan tu kitia bi give up na kuri kena jai thakibo lage koi kena janai dia ase. To Common Public Platform tu corruption laga voice out kuribo mon kuri thake. Aru culture promote kuribole kuri thake, aru this is a platform, platform prai ami etu khan kuri thake. Etu pra ami apni khan ke janai dibole mon thaka tu aru etu ase ki ami Northern Nagaland te border issue kuri thaka tu hoile tu ki hoise aru itya present situation ki ase, etu ground video para update kuribole iman koshish kurise hoile bi napari kena ase. Hoile bi itya Northern Sumi region phale, Northern Nagaland phale Sumi tribe khan tu hoile tu Tulin keneka mani ase, etu olop Tulin nakura age de ami Sumi tribe khan tu ki kuri thake. Ami khan tu hoile tu kheti la rasta, bosti surrounding, nijor ghor surrounding, manu bira la rasta, etu khan sob safa kuri kena pache te ami khan Tulin mani thake. To ami Northern Sumi area phale video clip lobole koshish kora chele to etu olop paise ki apni khan ke dibo. To Northern Sumi te Zaksha village te Tulin nakura age te tai khan pra ki ki kura laga olop video pathai dia ase. Etu pra hi, etu bi olop sai dibi. Sadi bhai khan, etu notun thakile morom pra subscribe kuri dibi na, aru share kuri dibi na, aru bell bi dabai kena rakhi dibi. Titya tu moi ketia video lagabo, apni khan bi notification pai jabo aru sabo paribo. Aru ekbar kobole mon ase, etu platform tu hoile tu voice out for the corruption. Corruption karne ami khara kuribole mon jai. Public la right karne ami bisaribole mon jai. Public la right bishi dabai kena ase. Aru public la grievances eku problem khan tu eku share kuribo napare. Etu platform ase. Apni khan ahi kena moi logot bi video, moi la studio te share kuribo pare. Video te broadcast kuribo pare ase. Ekbar janai dibole mon ase. Paper te broadcast kurile bi manu paper nasai. Radio te manu khan radio te news khobor dile bi radio nai hoi jaise, kot pura khobor pabo? Ami khan TV ase, TV te ki hoise, bacha khan pra film aru cartoon ekla sai. Etu pra hi apni khan ke janai dibole mon ase. Apni ghor te bohi kena dunia la khobor pabo koa tu radio ahise hoile bi radio etia market te bi nai, radio station pra ki koi thakile manu khan nahuna hoi jaise. Dunia te ki hoi ase, apni laga ghor te bohi kena sabo paribo. Etu koa tu hoile tu TV ahise. Hoile bi ajikali ki hoise, TV bi film ekla sai, aru bacha khan pra cartoon ekla sai. To etu bi useless ta hoi jaise. Newspaper dia ase, hoile bi pura likha manu iman nai. Aru newspaper tu sob jaga te bosti bosti bi na punche. Tu newspaper te bi nasai. Hoile bi dunia tu apni laga hath te loi kena sabo paribo koa tu hoile tu etia ahise ki mobile. To mobile pra hi ami khan sob broadcast kuri thakibo. Etu YouTuber ase na koibi. This is a platform for Nagas on behalf of Naga. Aru ami Sumi tribe ase, aji olop ami cultural dress lagai kena ahise sabi. Aru etu lagai kena ahise sadi bhai khan. Necklace, etu necktie bi Sumi tribe laga ase. Aru Tulin time te ami khan bishi bhag traditional dress use kuri thaki ami khan Sumi tribe te tu. Aru etia hune ase ki kunba bosti phale tu, local area phale tu cultural dress na lagaise koile tu fine bi kuri ase koise, iman khushi khobor pai ase. Kila mane ami khan Naga manu nijor la cultural dress bi use na kura hoi jaise na. To ami khan laga identity lose hoi ase, to ami khan na etu prai cultural dress tu use kuribo lage koi kena etu bi ekbar janai ase. Last, apni khan ke sob ke Tulin laga naam pra salam janai dia ase. Aru moi khan la naam pra gahori bi khabi. Olop video sabi Northern Sumi le, olop ki takhan Tulin nakura age te ki kuri thake, olop video lagai diba sai dibi. Thank you so much. Bol na. Naga manu khan. Itya Tuluni Sema festival aha ase. Ami khan Sema manu tu Tuluni pungchibole time te enka sapha kure. Itu maintain kuri kene he Tuluni loi ami khan Sema manu. Itu head gaonbura para loi kena public khan loi kena rasta kati ase. Itu aji Zukse bosti manu khan hudai bera la rasta. Itu sob manu la rasta ase. Rush kam kura ase. Nijor bosti, nijor ghor sapha kura pache te enka rasta kam kuri kena ami khan Tuluni loi. Kiman bi bhal. Hey! Hey! Sema manu kinika festival loi age te itu Naga manu khan janibo dibo. Kiman bi bhal na. Itu ami khan bosti laga pastor. Itu youth director. Ami khan Tuluni lua laga. Age te ami khan enka sapha kuri kena ami khan Tuluni mani thake. Itu olop ami video banai kena common public platform te hali dia ase. Ami khan hudai gahori mangso loi kena banai thake. Hoile bi lockdown hoise. Ghor laga murgi mari kena ami khan rush kam kuri ase. Itu chairman, bosti la chairman. Ami khan Sema manu tu enika Tuluni noloa agote ami khan rasta etu sapha kuri kene festival loi thake. Etu sob manu ke janibo dibole ami video olop banai kena common public platform te hali dia ase. Thank you.